Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík August 2020. Azadi TV r fúañti añí Najwa Husaini. Bidecór hóbor. 26 bosór fán hókumot goijjé dé presidentor hílaf lak lak maincé hortal goijjé Belarusot. Facebook loi Indiyar BJP r golot taalukatoré tahakid goríbolla hoór mukálif parti ókkolé. Covid-19 ottú 90% manúic gom ór Saudi Arabot. Hóboror tofsil. Belarusor noya president Alexander Lukashenko zibá geldé 26 bosór fán hókumot gorí baade ehón noya elekconot ziti hókumot banaiyé, híbar hílaf decór lak lak maincé híbar mukálif gorí razdánot hortal goijjé. Kissú din age óilde elekcon híba sóiyi noóiyo hoói maincé noya elekconolla dabi goijjé ar agor presidentoré lami zaibólla yó hoiyé. Razdán Minskot asé dé Independence Square-ot decór president Alexander-e hortal hínor juab hísafe híbar sáti ókkol loi boyan uggúa diyé, zere híbaye decót noya elekcon óile dec mora hálotot foóñsibó hoiyé, ar ehón soledde hálot hínor zimmadar NATO dec ókkolóre diyé dé yían zana giyé. Ar boyan híbat híbaye maincóre decór hálotoré báfi híbaré sát nodilé yó decór sát dibólla maincóre aros goijjé. Kissú din age Belarusot elekcon óilde híbat 80% vote president Alexander-e ziti noya hókumot kaim goijjíl dé asé. Lekin yáloti elekcon óiye dé híba sóiyi noóiyo hoói háftar uore háftar Belarusot hortal soledde asé. Belarusor president Alexander Lukashenko zibá geldé 26 bosór fán decór hókumot gorí aiyér, híbar hókumotor 26 bosóror thaimot ibá bicí muckil wakt hoói siyasi mahér ókkolé hoór. Lak lak Belarusor manúic ziín hókumot loi kúci nái híine rastat lami decót noya elekcon dabi gorédde dahá giyé. Ehón fán hortal gorédde híntu hókumote 6700 zon maincóre giriftar gorí 100-or uore manúic ókkol zohóm fai duzonor moot óiye dé asé. Ar fulicor hátot giriftar goijjé dé híinor uore bekanuni zulúm ókkolor cíkayot ókkol maincé gorédde fúna giyé. Indiyar ehón hókumot asé dé naforot posón BJP partir fúañti Facebookor zibá bekanuni taalukat asé hoói riport uggúa nillé, híbar uore tahakid goríbolla Indiyar mein mukálif siyasi parti Kongrese dabi goijjé. Cúkkurbare Wall Street Journal-e zibá riport nelaiyé híba mozin WhatsApp adde Facebookor hamwala ókkolé Indiyat ziín naforoti hotá ar bekanuni post ókkol tulér, híinoré nosafán gorí táki BJP r hókumotoré bekanuni sát dedde híin sábut ói ehón maincór muntú aiccé. Ar híinor babute WSJ-e Indiyar BJP r dui zon uorot tokkar siyasotdan ókkolóre fusár goijjér ar híine hítarar post ókkol dilit goijjé dé asé. Híinor uore tahakid goríbolla dhai uggúa banaibólla mukálif parti Kongrese dabi goijjé dé yían partir hotá hoiyá Ajay Maken-e hoiyé. Modir naforoti siyasir parti Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS-e Indiyat Facebook, WhatsApp-or dhoilla social media ókkolóre kontrol gorér buli Congress partir president Rahul Gandhiye tweet goijjé dé yían zana giyé. Facebook adde WhatsApp-ottú Indiyat 40 million user-or market asé ar yar bútore company híbaye 5.7 billion US dollar Indiyat arang lagaiyé dé asé. Age yó Facebook-or uore bicí cíkayot ókkol duniyar aró dec ókkolót solér, zere Facebook-or dhoilla uggúa social app-e keéngorí uggúa koum hótomi karwait uddá hissá loil dé asé. Saudi Arabot geldé 24 gónthar bútore noya 1227 zon noya biyaramma lot fai. Ehón decór biyaramma gom ódde híin 90%-ot foóñiccé dé yían zana giyé. Ar noya biyarammar gonti loidde kula hale decót 298,542 zon óiye. Ar yar bútore aró no zon biyarammar moot ói mootor gonti 3408 zonot foóñiccé. Yar bútore aró 2466 zon gom ói decót Covid-19 biyaramma 266,953 zon gom óiye dé asé. Biyaramma gom ódde gonti 90% ói baade dó Saudi Arabe hora ehtiyati karwai jari rakí ehón noya aró 3500 ICU bed toiyar gorí raikké dé yían zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel-ore subscribe goró, ar dhákottú asé dé bell icon-ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.